ram thumnak ah a cang lengmangmi bu zawtnak hrik tiah ti. Tulio zumtu Khrihfabu cheukhat ahcun peknak lei lawngte hi an aupi an kalpi tikah peknak lei in Pathian lungtawn ai timmi kan lo. Tangka thazaang a der ahcun der taktak ah ruah a si. Tangka thazaang a vun tam deuh le a karh deuh ṭhan a karh a ṭhan deuh ahcun kan Khrihfabu a ṭhangcho, Bawipa nih a kan umpi an ti cio hna. Thil ṭha a tuah khomi paoh hi cawisan le upatnak an hmu. A pe kho deuhmi le aa zuam deuhmi paoh hi piangthar ngaingaimi an lo fawn. Khrihfabu ah buainak a chuah tikah le buainak a chuahpitu le sik alnak a chuahpitu ah an cang fawn. Ṭihzahmi le an si fawn. Santlai lo deuh le peknak lei ah a derthawm deuhmi pawl hna caah cun mithmai a bi ngai tawn. Minung lei sinak rumro hi Khrihfabu cungah i zoh a si fawn. Thleidannak le i uahnak zei i rel lonak tete hi a tam ngai. Santlai lo deuh pawl nih cun zei bia hmanh hi chim ngam ding a si lo. Dai tein um ah le a holh kho deuh, ai pe kho deuh mi paoh kha uar le zumh an si fawn. Mah kong ah hin zeitindah nan hmuh ning le ruah ning a si hnga? Si, mah khakha na halmi kha Khrihfabu kip nih kan ngeihmi zawtnak hrik cio si. Kannih Khrihfabu tu ahhin cun kannih cu nizan ti nih a dirmi kan si. Bufa deuh zong kan hung si tikah hi bu dang caan saupi a rak kalmi tluk khan cun kha bantuk khan cun piahtana kan ngei lo nain hmailei ah cun kha bantuk piahtana nih khan a kan hngah ve peng ko ti kha biahmaisa vun chim ka duh i Khrihfabu tuanbia an zoh tikah hin Khrihfabu hi a dirka poah ah hin thlarau tlau tlaih hi Khrihfabu nih khan ai buaipi ti hi tuanbia an hmuhmi si. Khrihfabu dirka te ah Khrihfabu nih ai hmaithlakmi cu phaisa kawl bal lo, inn zong sak ai tim bal lo, zeidah sak ai tim ti cun thlarau temple, thlarau biakinn, soul winning thlarau tlau tlaih bak kha hmai ah ai thlakmi si ti si. Sinain Khrihfabu kha sau deuh vung kal tikah thlarau tlau tlaih kha a ngol riangmang i zei ah dah a buai ti cun chaw le va a buai peng ti si. Hi ma cucu Khrihfabu tuanbia an zoh tikah an hmuhmi al awk a ṭha lomi biatak a si. Mah khakha khan Laimi Khrihfabu zong kha kan tla dih ve ko. Hi kanmah Khrihfabu in kan chim zong a si seh le Khrihfabu a dirka te ah hin lung zong minung siseh ti kan duh, thing zong minung siseh ti kan duh, zuri sin zong ah thawngṭha chim kan huam, nuhmei a simi sin zong ah thawngṭha chim kan huam i zuri pa thawngṭha kan va chim hmanh ah khin amah ai vai thlen lo hmanh ah a fale tal hi an ṭha te lai kan ti. Minung a simi paohpaoh kha ka yuseihnak le siaherhnak le zawnruahnak kan ngei. Sinain Khrihfabu a hung karh deuh tikah cun zuri hna cu voi hnih thawngṭha kan chim hna cun a duh va thi seh, a cica si hei ti bantuk phun ah zeitin mi khi vialte lakah caan kan pek khawh kan ti. Minung kan tlaihchannak le minung kayu kan i seihnak kha duhsah te khan a zor. Khrihfabu nih zawtnak a ngeih pengmi cu maka kha a si. Khrihfabu cu kum sau deuh vung kal paohpaoh ah phaisa ah khan a buai peng. Phaisa kha biapi bik a chiah caah phaisa tam deuh a pemi paohpaoh kha Khrihfabu chungah power zong a ngei. Maka kha thlarau le biatak in a khat lomi Khrihfabu kal ning bak a si. A sining ahcun thlarau le biatak in a khatmi Khrihfabu ahcun phaisa na pek kho le pek kho lo zeihmanh ai sai lo. Cun kei pastor ka ṭuan chungah hin hodah pek thawng pek thawng lo timi cazin pakhat hmanh ka hmu lo. Hodah kan Khrihfabu chungah pek a ṭhawng, hodah a ṭhawng lo timi cazin pakhat zong ka zoh lo. A hngalh zong ka hngal hna lo. Cun ka thinlung in tam deuh a pemi hna hmanh kha ka hngalh sual hna lai ti kha ka phang i hngalh lo bak kha kai zuam. Zeicahtiah cun phaisa cu power a ngei tuk caah phaisa tam deuh a pemi peknak a ṭhawngmi kha pastor te nih khan amah te khan ṭihzahnak upatnak kha a chuak ko cu. Mah cun pastor te nih kan i ralrin hnga dingmi cu hodah kan Khrihfabu chungah pek ṭhawng ti nan hngalhmi hrimhrim kha a buai tukmi si. Cun mi nih tampi ka pek i ka hngal hna seh timi zong kha khi peknak dik lo a si fawn ti kha a van langhter ka duh i a petu zong nih khan tampi ka pek i ka hngal hna seh ti pungsan i pek zong kha peknak thlarau hmaan bak lomi si. Cun hruaitu zong nih khan a hlei in thlarau lei i tirawl petu hrimhrim nih cun phaisa a pe ma pe lo ti kha kan hngalh sual nan hngalh sual si ahcun a lulu bak khan thleidannak thinlung nan ngei ko lai. Phaisa tam deuh a pemi kha nan upat bak hna lai i tlawm deuh pemi kha khi sawng set lo bantuk khan um a fawi te. Cucaah cun atu i a vun chimmi kha hi Khrihfabu a rawpmi Khrihfabu biatak le thlarau in a khat lomi Khrihfabu nih an ton pengmi piahtana a si. Cun donghnak ka chim ka duhmi cu Khrihfabu kan ṭhawng kan der ti hi phaisan zeitik hmanh ah tahphung a si lo. Amah belte phaisa zong cu Khrihfabu ah kan herh ve bakmi a si nain Khrihfabu ṭhawng le ṭhawng lo tahnak cu kan member vialte hi an piangthar dih maw? A piangtharmi vialte hi actively involved an si maw? Ministry rianṭuannak cungah piangthar paohpaoh hi an cawl an cang dih maw ti tu hi Khrihfabu ṭhawn le der tahfung cu si. Kan cheuhra cheukhat zazet le si ti hi phaisan zeitik hmanh ah Khrihfabu thazaang hi tah a si bal lo. Phaisa cu kan herh ko, asinain phaisan Khrihfabu ṭhawng le der hi tahphung a si lo ti kha van chim ka duh. Hi ka bia van sau so cun Khrihfabu Hakhan ka chim siah cun ka van chim ko lai. UPC hi Hakha Khrihfabu ahcun Yakhai hnung in peknak a cak cemmi ah keimah nih ka chiah hna. Atu khi keimah ka theih tawk ahcun UPC hi peknak an ṭhawng tuk i zeiruang nan ṭhawn tuk tiah an pastor pension a la cangmi pa bia kan i ruah i min cazin ka zoh i thladih fate an min a um lo a si ahcun an inn ah ka fuh hna i thla ka va campiak colh hna tiah ti. Ziah tu thla rawl nan ei lo maw? Tu thla vun nguai nan ngei lo maw? Ziah biakinn ah nan min a rat lo tiah ka ti hna i kum thum kum li ka ka cun kan peknak hi vungvung bak na kai ti. Nihin Hakha khua chungah hin lu ui ing thawng u si zoh in peknak a cak cemmi UPC an si rua tiah keimah nih ka hmuh. Asinain makhakha pek ning ka hmaan ma lo ti ka ruah tikah khan keimah pastor nih cun tuah awkah kai thim kho bak rih lo. Kai thim kho ve lo i kan kan Khrihfabu le an Khrihfabu pek ning hi tawet bak in an kan thlau. Tawet hmanh a kah hnga ma kah lo ding. Annih cu peknak cun cak tak. Phaisa an cak tak. Sinain phaisa hi Khrihfabu thazaang pakhat tahnak ahcun ai tel ve ko nain a ṭhawng le ṭhawng lo ti tahnak i a dih ka a fung a si hrimhrim lo ti kha tawite van chim ka duhmi a si.